Jackson Bofago Kedatangan Bos Strom. Nih Jackson Bofago Kedatangan Bos Strom audio Pak Hendrik. Ya kita lihat Jacksonnya Bofago, tak pikir hadapnya ke sana, ternyata hadapnya ke Gunung Ketek, jadi agak ketek ini. Gunung Ketek. Gak mau tapi jos ya. Bofago jos, kita mau nge-review power sebentar ya. Siap. Jangan dinyalain dulu ya. Siap. Kalau jendelnya minum ya? Siap. Oh. Kenapa nggak beli sendiri Lur? Belum. Oh belum. Nanti habis dari Banyuwangi beli. Oke siap. Kita mau review genset sama powernya punyanya Bofago. Yuk kita ke sana yuk. Lur. Aman lagi lagunya yuk. Oke. Mas Andi. Oke, siap. Dia udah pakai di 10.000-nya berapa unit? PA 10-nya berapa? Semua ya? Kalau 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya, 6 ya. V-nya pakai 6. Yang 7 ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau FA 9.000-nya 1, 2, 3, 4. 6 ya? 6 juga. FA 9.000-nya pakai 6, terus yang FA 20.000 ya? 1 ya? Terus 16.000-nya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya? Jas Lur, ini son ora bala-balur, regone larang lur. Jadi ini awakmu sir gesor, betelan ya tunggu sik larang bisa, aja sik murah-murah lur ya. Jas lah Bofago. Terus kita pakai lihat gensetnya itu punyanya Guntur Buana ya. Yang satu Perkin, yang satu Wilson ya. Tuku gonamu ya kayak lur ya. Jadi tak ya. Oh jualan toh. Seneng jualan soalnya ini deh bakul genset kalau bakul genset. Ah, Lur.